Engari tērā ētahi e kimi huarahi anō e tae mai ai rātou ki Whakatū. Nā te kino o te huarere otirā nā te kohu i raru ētahi o ngā waka rererangi, ā, i whakakorengia anō hoki. Ko ētahi o ērā i raru, ā, ko ētahi o ngā kaihaka, ko ngā kaiwhakawā otirā ko ngā whānau anō hoki. I kōrero a Hārata Brown ki ētahi o rātou i te rā nei. Me ko te rēhi whakamīharo o te ao Māori tēnei. Kua mate kē te iwi ki te whai huarahi kē. He whai tīkiti ki Whakatū. Ko ētahi kua heke kē ki Ōtautahi ka taraiwa ki te tauihu o te waka, ko ētahi ka aro kē ki Pōneke ana ka whakawhiti mā te waka Picton rā te tikanga ia kāre e tuki motu, hoi anō tērā tērā. Kei runga mātou ko te whānau. I te waka rererangi tuarua, kei Pōneke mātou i tēnei wā e ahu atu ana ki Whakatūhoe anō i tōmuri. Kei runga rā ētahi o ngā kaiwhakawā, ka tae atu rātou. Mai Ōtautahi ki Te Tai Tokerau ki Pai te whare taunga waka rererangi o Kerikeri, ā, i reira hoki tētahi atu kaiwhakawā. I reira ētahi panonitanga ki ngā rerenga ka haere mā Tāmaki ki Ōtautahi, ā, ka hautū rima haora mai reira. Engari, e maringanui ana i te pae kaiāwhina o ngā kaiwhakawā. Haere mai ki te wharekura o Māngere! Mō ērā ka mau ki Tāmaki, kua tuwhera ngā tatau o Te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Mangere. Haramai koutou ki konei noho ai, noho haumaru ai mo te wā poto pea. Kapu tī ai, e tuwhera ana ngā kuaha ki a koutou katoa ngā kura. Waimaria mātou o Māngere kāre mātou e rere i te rā nei, ā, āpōpō rā anō mātou, ā, ka rere atu. Ko ngā kaihautū o Haka Life ētahi hoki kua mau ki Tāmaki. Tōna tikanga kei whakatū au, kei tō Te Wharekura o Hoani Waititi taha au e whakaahua ana i tētahi terenga hou o Haka Life. Heoi, nā te mātatoru o te kohu me te kino o te huarere i tēnei ata i kore ai. Hei tā Araraurangi Aotearoa e 51 ngā rerenga i whakakorea nā te kino o te kohu i te ata nei e toru mai Tāmaki ki Whakatū. Hei tā rātou anō, e nanai ore ana rātou kia hāpai ngā kapa e haere atu ana ki Whakatū mō te whakataetae kapa haka ā-rohe. E aroha ana ki ngā kapa, i kite mātou i a Te Puku o Te Ika, te kapa haka o Te Puku i te taunga waka rererangi o Rotorua i whakakorea tā rātou rerenga, nā reira kua mate ki te pahi atu ki Whakatū. Ko te parei nei ināianei, he rere atu, ka rere atu a Pōpō ki Wairau, ka taraiwa mai Wairau ki Whakatū, āhua haora pea. Nō reira ko te manako ia, ka pai ake te huarere a Pōpō. E tau haumaru atu ai te tini o Ngāi Māori ki te Hui Māori o ngā Hui Māori i tēnei wiki e tū nei ki Whakatū. Hārata Brown, Te Karere.